Bapak Wali Kota Jakarta Pusat, Bapak Dani Sukma S.Sos MAP. Selamat datang, Bapak. Dan alhamdulillah tadi kehadiran Bapak Wali Kota telah disambut oleh penampilan Palang Pintu dari Ikatan Seni Betawi Tanah Abang pimpinan Bang Haji Uyang. Dan kami ucapkan selamat datang juga kepada Bapak Asisten Wali Kota Jakarta Pusat, Bapak Fahmi, beserta Bapak Camat dan juga Lurah Bapak Camat Tanah Abang serta Lurah Kebon Melati serta jajarannya. Dan untuk itu kami persilahkan kepada Bapak Wali Kota Jakarta Pusat untuk lanjut pengguntingan pita, Bapak. Oke. Lanjut. Udah, Palang pintu, Pak. Mohon maaf tadi, mohon maaf, kita saksikan terlebih dahulu palang pintu karena tadi saking semangatnya palang pintunya mau nyambut di ujung jalan gitu. Jadi kami kira sudah disambut palang pintu, tapi ternyata karena ingin menyambut Bapak Wali Kota dari awal hingga ke sini ya, Pak, ya. Oke, baik, terima kasih. Selanjutnya mari kita saksikan bersama, hadirin, juga penampilan palang pintu dari Ikatan Seni Betawi Tanah Abang pimpinan Bang Haji Uang berikut ini. Assalam. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, para tetamu yang saya tunggu. Bismillahi, pembukaan kati air Rahman dan Rahim turut serenting. Sayalah datang bawa kabar gembira. Kabar gembira apaan, Bang? Emang abang nggak tahu? Kenapa? Aye kemari bapak bawa Bapak Wali Kota Jakarta Pusat, Bang. Yang mana orangnya, Bang? Yang ini, Bang. Ya Allah. Bapak Dani Sukma namanya, Bang. Bang, ibaratnya kalau orang kampung pasar kambing bilang, Bang, Iya, Bang. ini Bapak Wali Kota minum sekuteng dicebeber. Iya, Bang. Cakep. Bapak Wali Kota ganteng kayak Justin Bieber. Abang bisa aja. Gimana, Bang? Jadi ayo udah boleh masuk nih, Bang. Lantar dulu, Bang, mau buru-buru aja. Sebelumnya mau nanya sama Abang. Kenapa tuh, Bang? Sorak-sorak Belanda Kuitang. Iya. Di Keranggan banyak pohon rambutannya. Abang datang beserta rombongan, ame Bapak Wali Kota datang. Dari mana mau ke mana dan apa tujuannya? Bang, adapun tujuan dan maksud kedatangan ane, Bang, untuk Bapak Wali Kota datang kemari punya rencana untuk meresmiin Rumah Seni Betawi Asia, Bang. Apa benar di sini tempatnya, Bang? Rumah Seni Betawi Asia. Asia. Yang Abang maksud itu Iya. nggak salah lagi. Emang di sini tempatnya. Alhamdulillah. Kita nggak ada salah masuk. Tapi Bang, dengerin dulu. Menurut pengurusnya ibu-ibu daripada Rumah Seni Betawi Asia, Iya, Bang. nggak bisa langsung begitu masuk aja. Oh. Ya. Ibarat kata makan lalap sambal terasi, belinya di Muara Angke. Kalau Abang mau tahu syaratnya, nih Ruben dulu, ayo punya palang pintunya. Jadi ayo mesti itu, Lah Bang. kudu, Bang, nungguin dulu. Bang, Nah, buat Bapak Wali Kepala segala syarat udah ayo siapin, Bang. Iya. Ibarat kata kepala jadi kaki, kaki jadi kepala, masih aja bela. Nah, jangan kata palang pintu rumah yang beginian, palang pintu kereta api rubuh. Abang yang rubuhin. Itu rombongan di belakang. Ngomong aja abang sebakul, disaji belum tentu ada sepiring. Kalau yang abang betul, nih hadapin ayo punya pengiring. Tunjukin, Bang. Afgan, sini lo. Loh, Palang pintu. Palang pintu. Iya. Ayo kirain boneka Teletubbies. Sembarangan aja abang kalau ngomong es mongmong pakai roti. Iya, Bang. Kalau ngomong hati-hati. Iya, Bang. Sekiranya abang bisa ngerubuhin ayah punya palang pintu, abang beserta rombongan ame bapak wali kota, boleh-boleh aja masuk. Iya, Bang. Tapi seandainya abang nggak bisa ngerubuhin ayah punya palang pintu, mendingan pulang aja, Bang. Pulang, bawa lagi bapak wali kota tuh, bawa lagi pulang, Bang. Bisa berapa ini urusan? Dapatnya ada acara disuruh pulang sekali. Hah. Kalau gitu ayo mau tanya dulu nih, Bang, sama bapak wali kota nih, Bang. Silakan, Bang. Pak Dhani gimana untuk Jalan terus, Bang. Jalan terus. Bang, Hah. Kenapa? Segala syarat yang tadi ayo dia bilang yang udah ayo siapin, Bang. Iya. Ibarat kata, Bang, apa namanya? Ya tahu, apa yang mau ngomong nanya saya. Abang orang Betawi, saya orang Betawi. Namanya orang Betawi, selangke dua langke pasti punya yang namanya mainan. Nah. Ibarat kata punya tanah tanemin sawi, badannya basah sehabis mencangkul, belum sempurna ngaku anak Betawi. Kalau kagak bisa main pukul. Nah, itu dia. Afgan, sini lo. Siap. Lo masih ingat semalam yang gua ajar? Masih. Lo tunjukin nama bapak wali kota. Sekarang. Beduk subuh. Di sekarang. Iya. Jadi, emang tiap kampung ada macannya. Giliran lo. Tiap kampung ada macannya, ada kelebihan, ada kekurangannya. Sebelum nih jago ketemu siapa lawannya, baik injek bumi pukul langit apa jadinya? Wah, itu. Awas, jangan takut. Bang tuh main apa? Bang? Main silat, Bang, main layangan. Gitu aja. Itu baru perkembangannya doang. Ada pemain sinetron, Bang. Sinetron apaan, Bang? Rasa Ilahi. Wah, iya, ajab kubur, Bang. Jadi ayo lawan ini, Bang. Siap, Lawan, ini Bang. Bang Wali. Pasang, Bang. Jadi ini lawannya. Sono kentang sini, kentang kentang sepikul di belah tiga. Ini hari kalau pada nantang nih, gue yang pukulin jaga. Tuh. Hah, kemana? Tuh, gue cangkepin. Tuh, mau kemana lu? Nih, lu jangan lah. Tuh. Tuh. Hot. Tuh, mau kemana? Hot. Tuh. Tuh. Sat, sat, sat. Lu kalau mau nendang SMS dulu. SMS. Buset. Main kaki aja. Sinian. Wait. Dia main golek. Pak Wali, golek. Dia main golek nih. Kita pakai asuransi nih. Jagain pala lu. Hat. Wait. Sat, sat, sat. Oh. Udah, Bang, udah, Semalam Bang. latihannya nggak begitu. Afgan, lo bagaimana sih? Gimana? Lo ngaku jagoan Betawi, tembok Cina lo lumburi, lo baru sejurus ayo udah tengkurap di situ. Curang dia. Ngapa? Beda cerita. Bang, palang pintu rumah udah air. Apa yang belum masuk, Bang? Syarat pertama, emang abang udah laksanain. Oh, jadi syaratnya nambah, Bang. Permintaannya pengurus dari rumah seni Betawi Aisyah. Itu tuh, Bang, syarat yang kedua, Bang. Kalau abang mau tahu syarat yang kedua, ini kita selaku orang Betawi, masalah igame jangan kita lupain, Bang. Betul, Bang. Ibarat kata makan lalap sambal terasi belinya di Muara Angke. Kalau abang mau tahu syarat yang kedua, ini ada juga abang tarikin lagu Sike. Bang, perkara lagu Sike di kampung aja banyak ulamanya, banyak ustadz, Bang. Percaya, Bang? Bulan puasa kemarin, Bapak Wali Kota itu, Bang. Bang Nadi Sumpah, dari beduk maghrib sampai beduk subuh di masjid. Ngapain, Bang? Ngaji? Ngekunci. Wah, iya. Ya ngaji, masa orang dikunciin. Baru kata dari Cianjur ke Sukabumi, Bang. Baru kata buah semangke, buah nabung ayo kebonin. Udah lanjut pun. Bapak Wali datang kemari, dan kata abang minta lagu Sike, lagu dangdut lagi sanggup main tadi. Abang bisa lagu dangdut? Itu dia nadanya, ada lupa lagi, Bang. Ah, ngomong aja, Bang. Ya lili. Lilia, Lilia. Ya Lilia. Insi wal nikah faqbalu bitarhimi wa sururi rahimakumullah ya lil ya gimana bang lagi segini? Masya Allah itu lagu Sike. Tapi saya mau nanya sama abang. Iya bang. Abang apanya Bapak Wali Kota? Ayo bang. Iya. Ayo muridnya bang. Muridnya? Iya. Masya Allah. Cangcingnya babe. Ini muridnya aja begini enak suaranya. Apa Bapak Wali Kota yang tarik lagu Sike? Waduh kalau Bapak Wali Kota yang tarikin lagu Sike Ah. bang. Tuh nenek-nenek yang di belakang semua giginya pada rontok Ya bang. Allah, abang usaha aja. Baik bang, segala syarat abang udah laksanain. Iya, Bang. Salam akhir saya nonton lenong di pasar Jumat, Cakep. makan lakse, duduk bersile. Betul. Abang datang beserta Pak Wali Kota dengan segala hormat. Ayo terima dengan tangan terbuka. Alhamdulillah. Jadi ayo masuk ke bang. Padahal.